minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-babut tasi'u fi uqubatil qatili wa qati'ir rahim. Ini bab yang ke-9 pada menyatakan siksa orang yang membunuh dengan tiada sebenarnya dan orang yang memutuskan segala rahim, yakni tiada ada diperhubungi dengan sanak saudaranya. Ya, meunan ka. Bak bab nyang keu seulanjut jih, bak bab nyang keu-9, keuneuk peugah bak geutanyoe mengenai siksa ureuëng nyang peuputôh hubungan silaturahmi dan ureuëng nyang membunuh. Ya, ureuëng nyang poh gob tanpa alasan syariat. Karena di dalam Islam na adalah hukum untuk jeuet poh atau halal darah. Na nyang hana halal darah. Nyang keuneuk peugah disinoe siksa ureuëng-ureuëng nyang poh ureuëng laén tanpa sebab syariat atau tanpa dibolehkan dalam syariat. Ya, na kheueh ureuëng-ureuëng nyang dibolehkan membunuh dalam syariat maka hana dosa. Malah geuyue. Dah teuma ureuëng nyan, ureuëng nyang dibolehkan membunuh di dalam syariat. Hai, hai, cim nah. Ya. Nyan adalah nyang pertama, ureuëng nyang haleue darah adalah ureuëng nyang meuzina nyang muhsin, yaitu nyang ka lheueh meukawen. Ureuëng nyang meuzina nyang ka lheueh meukawen, maka ureuëng nyan adalah geuyue poh dalam Islam. Geuyue poh maté atau rajam. Ya, kon cambuk, rajam. Soe tapoh maté? Ureuëng agam nyan tapoh maté, ureuëng inong nyan tapoh maté. Apabila mandua gobnyan adalah ureuëng nyang ka lheueh meukawen. Nyoe adalah dosa kepada si penzina. Maka jih meuteupah ureuëng lagée nyan hana dosa tanyoe. Nyang kira alasan syariat. Nyang kedua nyang dihalalkan darah lom adalah ureuëng nyang liwat. Ya, ureuëng nyang liwat. Nyan pih poh maté ureuëng liwat. Homo, kheun, lesbi, homo, ureuëng liwat nyang tamong rot pokok jih. Nyang cewek agam ngon agam. Nya, meunan. Dan soe lom ureuëng nyang tapoh maté nyang dibolehkan dalam syariat adalah soe lom ureuëng nyang poh gob atau kisas, nyang keudua ureuëng nyang berzina, nyang muhsin, nyang keulhée ureuëng nyang liwat, nyang keupeuet ureuëng nyang murtad. Ya, ureuëng nyang murtad ka teubiet lam Islam, ataupun ureuëng nyang pura tapeugah, peugah-peugah ajaran sesat. Tanyoe, ureuëng nyang peugah-peugah ajaran sesat, ureuëng nyang ka murtad, nyoe ureuëng nyoe adalah jeuet tapoh maté atau halal darah ureuëng nyan. Meunyoe han jitem taubat, tapi meunyoe ka jitaubat hana lé. Nyan kheueh ureuëng-ureuëng nyang halal darah nyang jeuet poh dalam Islam. Namun na kheueh tapoh ureuëng-ureuëng tanpa alasan syariat lagée saat nyoe nyan, tapoh karena benci keu ureuëng nyan. Ya, nyan ureuëng-ureuëng nyang lagée nyan, maka ureuëng nyoe adalah cukup rayeuk dosa. Sebagaimana firman dalam Al-Quran, "Wa may yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha, wa ghadiballahu alaihi wa la'anahu wa a'adda lahu adzaban azima." Nyan ban geupeugah lam Al-Quran, ya. Yakni barang siapa membunuh orang yang beriman padahal disahajanya, nyan ban, tapeugah, maka dibalaskan dengan api neraka Jahannam, kekal di dalamnya, dan dimurkai Allah Ta'ala atasnya, dan dilaknat akan dia, dan disediakan baginya siksa yang amat besar. Nyan meunan. Geupeugah dalam Al-Quran, sibarangkasoe nyang poh ureuëng beriman tanpa alasan syariat, poh ureuëng sesama Islam tanpa alasan syariat, nyoe adalah ureuëng nyan poh deungon sengaja, maka ureuëng nyan adalah geupeutamong dalam nuraka lé Allah Ta'ala, kekal di dalam jih. Na ya tu. Seulama-lama jih kekal. Nyan tapoh deungon sengaja, tapoh ureuëng beriman atau ureuëng beragama Islam, tetapi dengan alasan nyang hana beutôi, kon alasan syariat. Nyoe kekal di dalam nuraka, walaupun tataubat keudeh. Nyan hana geuteurimong taubat nyoe bak masalah nyan. Pakon hana geuteurimong taubat? Karena kon menyangkut adalah dosa tanyoe ngon Allah tapi ngon manusia laén. Kiban cit cara taubat, payah lakée amphon bak manusia nyan. Man pat talakée amphon manusia nyan ka hana lé lakée amphon, lakée meuah bak keluarga. Jadi hana meumada ngon taubat ngon Allah gob-gob jameun. Ya, hana meuwadah lagèe nyan. Payah lakèe amphon dosa, payah lakèe meu'ah bak Allah Taala serta bak manusia nyang ka tapoh nyan. Man ka hana lé jih ka maté, bak keuluwarga jih. Wajéb lakèe meu'ah. Ya, meunan. Mé jipeumeu'ah, alhamdulillah. Dengan syarat bayeue lam diat 100 boh unta. Dah bayeue. Nah, kalau nyan syarat jih, bayeue di. Ramban. Man meunyo hana jipeumeu'ah, ka payah poh droe teubalah. Meuseu tanyoe tapoh gob, ureueng nyang halal darah lom nyang seulanjutnya adalah ureueng nyang poh gob. Nyang lôn peugah meunoe, ureueng nyang poh gob. Meuseu ilôn lôn poh droe, ka? Nyan, seandai jih lôn lakèe meu'ah, ka na? Ka hana, ka paloe hai pun, ka hana lé droe ka meuninggai. Lôn lakèe meu'ah bak keuluwarga. Hai peumeu'ah, ilôn meunyo kon lôn poh kah han peumeu'ah. Nyoe lôn halal darah. Karena ka lôn poh gob. Karena huköm ateueh poh yaitu poh. Huköm ateueh membunuh yaitu dibunuh. Ya, meunan. Meunyo ka tanyoe tapoh gob tanpa alasan syariat, maka huköm ateueh geutanyoe adalah jipoh maté geutanyoe. Meunyo hana jipeumeu'ah. Tapi meunyo jipeumeu'ah, maka bayeue diat. Padit 100 boh unta. Ya, 100 boh unta. Mampu lagèe nyan pelaku poh gob. Bayeue 100 boh unta meunyo jipeumeu'ah, tapi nyan beuh, meunyo hana jipeumeu'ah teutap wajéb poh tanyoe. Tanyoe halal darah. Ya, meunan. Tapi ya, meunyo hana lagèe nyan, meunyo hana tataubat, hana tapeulaku lagèe nyan, maka tanyoe akan geupeutamong dalam nuraka sesuai dengan firman Allah, kekal abadi abadan di dalam nuraka, hana rhung-rhung nampak geupeugah. Dan geumurkai lé Allah Taala dan geulaknat lom di geutanyoe lé Allah Subhanahu wa Taala. Nyan ban dosa nyang cukup rayeuk keupada ureueng nyang poh gob tanpa alasan syariat. Dan jika hana jipeumeu'ah lom. Ya, meunan. Dan lagi sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dosa yang terlebih besar daripada Allah Subhanahu wa Taala itu yaitu membunuh orang yang Islam. Ya, ban. Dosa nyang paleng rayeuk geupeugah dalam saboh hadis. Ya, ban. Nyang paleng geubenci di Allah Subhanahu wa Taala, nyang paleng rayeuk that-that di hadapan Allah adalah ureueng nyang poh gob tanpa alasan sebenar. Sebenarnya ureueng poh sesama Islam. Ya, hana sibunoe murtad nyang tapeugah tanyoe. Gara meunyo hana tapoh jih, iji hai tem tobat, meunyo hana tapoh jih, gob-gob abéh meucogolo gara-gara jih. Nyan wajéb poh jih. Ya, meunan. Nyang nyan ka laén. Nyan ka kheun alasan sebenarnya. Nyoe kon. Gara-gara ceumeucue pih tapoh gob maté. Nyan dosa teuh. Karena dalam huköm Islam, ceumeucue bèk gob bèk poh maté, tapi geukoh jaroe. Ya, sigoe cu geukoh jaroe rot ni. Pergelangan. Dua goe cu geukoh jaroe rot wie, pergelangan. Lhèe goe cu geukoh jaroe rot uneuen, peunan nyoe. Singkée. Peuet goe cu geukoh rot wie rot singkée. Nyang meunan jadi meunan geuyue koh. Nyang geuyue koh aki teuma. Nyang meunan dalam huköm han geubi poh. Tapi tanyoe dak jameun jinoe kon. Pancuri kaméng, ilét teuh. Uban ilét dipoh, bak ipoh ka maté. Poh maté. Nyan ban model. Nyan dosa teuh lagèe nyan. Nyan hana ék tatanggong jih hai nyawöng gob teuma uroe kiamat. Ék tatem tamong nuraka kekal abadi abadan gara-gara jih tajak poh nyan. Hana mampu meucab pih. Yaitu kaméng gob sigob ka tanyoe poh hana mampu meurusan. Ya, meunan. Nyan dosa lagèe nyan. Hana huköm lagèe nyan. Nyan kheun deungon huköm riba peulaku keudroe. Hana aturan lagèe nyan. Maka barang siapa membunuh seorang dengan sekian atau lainnya, senantiasalah beberapa malaikat menikam ia akan dia dengan demikian sekian itu di dalam api neraka Jahannam. Nyan ban geupeugah. Geupeugah lam hadis nyoe adalah sibarang gasoe nyang poh gob. Padit goe poh gob. Lhèe goe cok gob bak pruet mat meuninggai ureueng nyan. Nyan uroe kiamat singoh sabe-sabe geutikam geucok droe pulang lé Allah Subhanahu Wa Taala nyang geulakukan oleh malaikat. Sabe-sabe geucok lagèe pelaku. Keubai pelaku watèe ipoh nyan kiban, icok, geucok pulang. Ngon apui nuraka. Nyan ban nyan sabe-sabe lagèe nyan jih. Hana rhung-rhung meunyo hana geupeumeu'ah lé keuluwarga lagèe tapeugah bunoe. Nyan hana bayeue diat lagèe peugah-peugah nyan. Nyan, tapi meunyo ka taubat, ka ipeumeu'ah lé keuluwarga, ka lheueh bayeue diat. Nyan insya Allah hana lé dosa nyan. Dan hana lé kekal dalam nuraka. Di brat di tapoh peukara tapoh gob nyoe. Dan yaitu kekal di dalam api neraka. Nyang ban, geupoh sabe-sabe jih kiban nyang ipoh gob nyan, lagèe nyang geupoh jih dalam neraka sabe-sabe lagèe nyan hana rhung-rhung. Nah, sabe-sabe lagèe nyan, sabe-sabe lagèe nyan hana geurhung-rhung ya Allah Taala. Karena hana ipeumeu'ah lom, karena hana ditaubat lom. Cara taubat dari poh gob nyan keu lakèe meu'ah. Nyan taubat nasuha lakèe meu'ah. Nah, cara taubat nasuha, menyesali, berjanji tidak akan mengulangi lagi, dan menghiasi diri dengan ketaatan serta meunyoe ureuëng nyan adalah tapeulaku ngon manusia, talakée meu'ah bak manusia nyan. Meunyoe Allah Taala mangat that hana payah lakée meu'ah bak manusia. Hana taseumayang, taubat nasuha mangat that. Hana tapuasa, taubat nasuha mangat that. Hanya hubungan tanyoe ngon Allah Taala. Tapi meunyoe ka berhubungan dengan manusia, nyoe ka celaka. Ka binasa. Karena manusia nyoe sombong-sombong that. Manusia nyoe adalah angkuh-angkuh that. Lheueh talakée meu'ah hai peumeu'ah laju. Mah kiban cara, dosa droe, hana dosa droe. Soe nyang dosa, angkuh ureuëng nyang mantong dosa, karena golom geupeumeu'ah. Kiban cit cara teuma ngai peumeu'ah, sogok lah. Ngai peumeu'ah. Maka jikok hék deungon manusia nyoe. Nyang Allah Taala mangat, meunan talakée amphon, meunan tataubat nasuha, peumeu'ah laju. Hana payah tasogok. Tapi nyang manusia, seulama hana ipeuamphon, hana ipeumeu'ah si ureuëng nyan, maka hana pernah amphon dosa geutanyoe. Nyan meunan di dia. Dosa kepada ureuëng nyang pelaku gob, mah, ka jih beugét-gét jih tajaga droe. Beugét-gét sampai bak dalam berhubungan sesama manusia, sampai tasakiti gob. Dikeudi roh tasakiti, talakée meu'ah han dipeumeu'ah ka binasa droe teuh. Kon salah, kon dosa droe jih. Abah meunan kana keuneuk dosa, kali kah penting kali ka lakée meu'ah, hai peumeu'ah bah meunan dosa droe keudeh. Nyan hana cerita lagi nyan. Tetap dosa geutanyoe cit. Ya, maka jih hék kita berhubungan dengan manusia. Jaga beugét-gét. Ka takheun keu gob, ka tailanya gob, ka tafitnah gob nyang cukup jinoe marak jih maksud. Jinoe sabab rata sagoe meunyoe fitnah nyan cit ka buet keu makanan. Belom na Facebook, kai peuék nyoe, peuék jih, kai fitnah meunoe, fitnah meudeh. Le that fitnah-fitnah lagée nyan. Nyan fitnah nyan, seandai jih hana lakée meu'ah bak po yai fitnah nyan, maka hana amphon sampai uroe kiamat, beu jih taat, tak hana amphon. Oh, kali lakée meu'ah hana ipeumeu'ah, maksud di po nyang fitnah nyan, tetap pun hana amphon. Pelaku meunoe peugah meudeh, nyang meunan. Ya, kheun fitnah kan peugah ata gob, ata hana beutôi. Kheun keu gob, ata hana beutôi. Nyoe kheun fitnah. Meunyoe takheun keu gob, ata beutôi, nyoe kheun ghibah. Yang namun kedua-duanya salah. Takheun keu gob, ata hana ipelaku gob. Nyang geukheun fitnah. Takheun keu gob, ata nyang na ipelaku di gob, ata beutôi tacerita. Hai bukan ijih baroe meuzina. Padahai beutôi memang na meuzina jih baroe kai peudrop meusti tapeugah. Ka beutôi nyan. Nyang ghibah kheun dosa disit tapeugah keu gob. Nya, nyang namun kedua-dua dosa. Maka nibak nyan peureulée tanyoe peugah nyang bahwa itanyoe peureulée tapeulihara droe bék sampai roh tapeugah keu gob, apalagi tafitnah gob ata nyang hana takalon. Teuk, nyoe beutôi tapeugah ka jeuet keu ghibah, nyoe salah tapeugah ka jeuet keu fitnah. Nyan cukup yo teuh. Meunyoe talakée meu'ah han dipeumeu'ah, dosa tanyoe sabe-sabe. Sampai uroe kiamat. Meunyoe ipeumeu'ah ka jeuet lah, alhamdulillah. Meunyoe hana ipeumeu'ah pakri. Nyang keuh inoe peureulée tajaga tanyoe. Hubungan tanyoe hablum minan nas. Meunyoe hablum minallah mangat tapeulihara. Meunyoe hablum minan nas nyang cukup phét teuh. Karena kon gét akai mandum manusia, na lagée akai jén ladôm. Ka nyo, tak meugét mandum, hom. Ya Allah Taala cit ka maha sempurna, maka jih mangat. Meunyoe manusia, keturunan Iblih ladôm akai. Maka kiban tapeugét teuma cit ka lagée nyan. Hana asoe nuraka anteuk. Nyang ban hikmah, ha? Peugét nuraka, peugét syurga Allah Taala, hana asoe nuraka, hana asoe syurga. Ka keuh meunan cit. Nya, meunan, ha? Lagi ia putus pengharapan daripada syafaatku, nyang ban geupeugah Rasulullah bak hadis nyoe, ureuëng nyang poh gob tanpa alasan sebenarnya, maka ureuëng nyan adalah kekal dalam nuraka, geupoh jih sebagaimana nyang ka dipoh ureuëng nyan masa alam donya, sabe-sabe lagée nyan hana geurung-rung dan hana lom syafaat kepada ureuëng nyan. Nyang ban geupeugah lam hadis nyoe. Lheueh azan lé. Lepas Afika. Coba lagi, coba lagi. Dan jikalau membunuh seorang dengan dicampakkannya pada suatu tempat yang tinggi hingga mati, senantiasalah malaikat mencampakkan akan dia daripada tempat yang tinggi pada wadi Jahannam. Dan wadi itu daripada wadi Jahannam inilah tempat selama-lamanya. Apabila ureuëng nyan meuseuet ipoh gob deungon icop-cop hingga maté, ka? Nyan siksa kepada ureuëng nyan sampai uroe kiamat teuma geucop-cop jih sampai sabe-sabe dalam nuraka. Lagée nyang geusiksa. Apabila ipoh gob jih deungon itiek dari tempat yang tinggi, rhom u yup. Ya, kan? Maka siksa uroe kiamat pih lagée nyan geutiek jih dari tempat yang tinggi geurhom u yup, tempat yang tinggi pat hideh lam nuraka, lam wadi. Ha, nyoe. Jadi dalam nuraka Jahannam nyoe keu na wadi na wailun. Kan nyoe, wadi nyoe, wailun nyoe adalah lembah. Wadi nyoe tempat yang tinggi dalam lembah, dalam apui nuraka, krak nuraka Jahannam. Geutiek-tiek jih sabe-sabe keudeh u yup. Nyan ban siksaan kepada ureuëng nyang poh gob meunyoe itiek u yup, ha? Meunyoe geucop, geucop balah. Meunyoe itiek u yup, geutiek balah uroe kiamat. Ya, meunan geubalah lé Allah Subhanahu Wa Taala, nyoe dalam hadis geupeugah lagée nyan. Dan jikalau menggantung ia akan dia dengan tali, nyan ban, ka lagée nyan cara ipoh, igantung, igantung diri, nyan peuradang bunuh diri, nyoe ka ipoh ka igantung, ha. Niscaya ia digantunglah ia pada pula yang demikian itu, demikianlah balasan daripadanya dengan jenis amal-amalnya. Nyan meunan. Apabila ipoh gob igantung sampai maté, gantung, ha, ataupun nyan uroe kiamat teuma adalah geugantung jih uroe kiamat ngon taleue apui nuraka. Apabila meuseuet itak-tak, itek-tek, lagée contoh taleue bak Facebook nyan. Nyan meunan cit itak-tak, itek-tek jih uroe kiamat. Ya, meunan geubalah. Pokok jih kiban nyang ipeulaku ipoh gob, meunan keuh geupeulaku jih watée uroe kiamat, meunyoe hana jitaubat. Ya, meunan cara taubat lagée lôn peugah sayoe. Meunyoe hana jitaubat, maka lagée nyan geupeulaku balah. ateueh ureuëng nyan. Karena brat jih dosa atau siksaan kepada ureuëng nyang poh gob tanpa alasan sebenarnya. Seperti firman Allah Taala, "Wa izal mau'udatu su'ilat." Yakni apabila ditanyai akan anak perempuan yang kecil, ya, yang kecil, yang dibunuh oleh ibunya atau bapaknya, "Apa dosa kamu?" Maka dibunuh oleh keduanya, maka jawabnya anak itu, "Dibunuh aku dengan tiada dosaku." Maka masuklah keduanya ke dalam api neraka Jahannam. Nyan ban. Tiga ureuëng nyang poh aneuk tanpa alasan sebenarnya. Nyang geukheun lagée nyoe poh aneuk tanpa alasan sebenarnya teuh. Contoh peugugur aneuk. Ya, ka nyoe. Ya, peugugur nyang ka troh umu 4 buleuen leubeh, ka troh ka geutiyueb roh. Adakala peugugur di bawah nyan, maka hana. Ya, man, hana tuntutan karena golom kira manusia sebab golom geutiyueb roh. Tapi apabila ka kira gobnyan manusia ka geutiyueb roh, ka geutiyueb roh, ka umu 4 buleuen, jadi umu 4 buleuen tanyoe dalam kandungan, ka geutiyueb roh nyan deh lé malaikat. Watée masa 5 buleuen tapeugugur aneuk teuh deungon sengaja, kadang awak-awak meuzina, gara-gara bang han tem tanggong jaweueb, sehingga peugugur teuh. Ya, meunyoe lagée nyan, nyan dosa kepada ureuëng nyan adalah geupeutamong ureuëng nyan, ureuëng agam nyan atau ureuëng nyang dalam apui nuraka. Nyan ban geupeutamong ureuëng nyan dalam apui nuraka, nyan ban dosa kepada ureuëng nyang poh aneuk tanpa alasan syariat. Ma maksud ka rayeuk aneuk nyan? Hai tem seumayang meusti tapoh jih kiban. Nyan hana masalah, karena nyan memang geuyue poh, tapi kan geuyue poh maté. Geuyue poh sebagai jadi pelajaran. Nyan. Nah? Tapi nyang peureulée keuneuk peugah adalah nyoe poh nyang geutuntut inoe, teuh nyang bak aneuk nyang keupeue poh kah? Oh, ma lôn geupoh lôn hana alasan sapeue pih. Ya, hana alasan sapeue pih. Sapeue ayah lôn geupoh lôn hana alasan sapeue pih, sehingga maté. Nyang keu lagée nyan siksa. Nyan ban. Walaupun keudeh ayah poh aneuk atau mak poh aneuk, nyoe hana huköm di, hana huköm kisas. Ya, meunyoe aneuk poh, ayah poh aneuk nyoe hana huköm kisas ateueh ayah nyan. Ha, tapi nyang namun peureulée tapeugah, tetap jih berdosa gobnyan jika geupoh aneuk gobnyan tanpa alasan sebenarnya. Amun alasan sebenarnya, ya hana, ha? Dia sembahyang sagai-sagai. Kai teubiet dari Islam, kan payah tapoh keu tacerita bunoe. Kan ya? Benda peugah teuma. Mana ureuëng poh lagée nyan hana. Be macam dipeugah, pane na ureuëng poh aneuk teuma. Kan ya? Kasih inoe, wallahu a'lam bisawab, fa ilaihi turja'ul ma'ab.